Ah, kecek urang Pakumbuah ko ka Japang, boli lawan. Yo, itu bahasonyo tu. Bali lawan, kan itu. Lai ngarati Japang? Indak. Nyo tanyo dek Japang nyo bahasonyo. "Kore wa nan desu ka?" Iko nan ibuk galeh ko a ko? Ah, kecek ibu ko, ko kalau main ndak nan koreh ko doan ko nan lombu. Ya. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Berang Japang ko. Ah, cek Japang berang, "Bagero," cek. Indak cameh ka ibuk ngaleh kalamai ko doh. Ndak bagulo doh, wan, basoka cek. Jadi, ibuk nan ka pai tadi sakik gigi, batamu jo ambo sehat gigi, ibuk. Iyo kan? Alhamdulillah.